Madame, monsieur, bonsoir. Version moderne donc des contes de fées aujourd'hui à Barcelone. Ce n'est pas un berger qui a épousé une princesse, mais un sportif professionnel, star du handball espagnol, qui a dit oui à la fille cadette de Juan Carlos. Un mariage salué par tout un peuple qui, contrairement à ce que l'on a pu constater en Angleterre, est très proche de la famille royale. Une famille moderne qui vit simplement, dont les enfants travaillent. Et cette affection s'est ressentie à l'occasion des cérémonies. Martine Laroche-Joubert. Voile de dentelle blanche retenue par un diadème de diamants, bouquet de lys, robe sans fioriture, le mariage de l'infante Cristina d'Espagne à l'image de la monarchie espagnole, mélange de faste et de simplicité. La cérémonie est célébrée dans la cathédrale de Barcelone, construite en 1046, un joyau de l'art gothique. L'infante, au bras de son père Juan Carlos, s'avance vers son destin, un séduisant roturier basque, champion de handball, Iñaki Urdangarin. Devant 1500 invités, tout le gotha de la noblesse mondiale, une quarantaine de familles royales, la quasi-totalité du gouvernement espagnol, Cristina et Iñaki échangent le oui traditionnel. Iñaki Urdangarin. Iñaki, voulez-vous recevoir Cristina, infante d'Espagne, comme épouse, et lui promettre d'être fidèle dans les joies et dans les peines, et de la respecter tous les jours de votre vie? Oui, je veux. L'archevêque Ricard Maria Carles bénit le mariage. Entrega esta alianza a Iñaki Urdangarin en señal de tu amor. Le roi et la reine Sofia d'Espagne, très émus. Un mariage d'amour avec tout de même une couleur politique. Cristina, descendante de roi, épouse un roturier basque dans la capitale de la Catalogne. Ils seront duc et duchesse de Palma de Mallorca. Une occasion pour la monarchie constitutionnelle de renforcer les liens entre les 17 communautés autonomes d'Espagne. Par mesure de prudence d'ailleurs, 4000 membres des forces de sécurité veillent discrètement sur leur passage. Mais ce n'est guère le souci de Cristina et d'Iñaki. Aujourd'hui, c'est l'amour qui l'emporte.